Lle gollodd Lleucu ei chyllyll? Wel, mi gollodd hi'r un gyntaf yn llyfrgell Llanelltyd, a chollodd hi'r lleill mewn stafell dywyll yng Nghastell Llangollen. Diolch. Ll, ll.